Puyla thangsa kaplai kaitani mungmai hambai tai sibai mayafara prung kasang niawai sini Annachandra Baptist Church niawai sini mothani samung rok Christmas ni samung tanglai tongo khlarok rok lai tongo sing samung tangnai rok no nailinai tabo sini bidi rok no soyakari nai tongni bagui joto sini blog ni taku bukrong no koyo nayani bagai mati rok sini serai rok nokha rok lai tongo nokha phari tongo sini dikon go dar samung tangal samung active sini dikon yang bura kaini lenglai asuk lai tonga mus ija noktal yang kasam areklai yang sini serai rok tongo ira asuk jangnai tongo mothani secretary sini drat members gam ira nugul rok tangjak tongo sini ira nana kutri sini thali rok borjak yang sini buri rok tongo chula rok tongo sung joto nokla birat turo sung mono rok lainai mothani sini mothani buri rok bo samung tanglayo mo uyang bo tongo sing sini yang tongo yang sini girja nokotal lai tongo sing lu phunuk lainai iru tongo caca sini mothani sarai rok buri rok yang tes girja nokasam yang tia lai sini watai ni molo kaklai thangjak mano ko sasang nai gijani usuklai yang pas থেকে 7 rok usrok mana sung yang tia thanglajak birat la kama kaklai thangjak sung alponi khlai tina kosani khlai gijarok kaklai thanglia watini molo ar kosa la kaitur theilar mani bagai yang sukla thangjak prai yang 5-6 foot rok ni tola klaijak dia rakhlai tongo halai bosana sang bana yang tola halai di mati sing ti khokjangnai sanamjak tongo siro buri rok ti khoi tongo nuksin nukhlai asuk jora kasal yang nakhoi di yang gijani yang kasal thangkholai yang Bangladesh rok nuku tabok khwasani bagoi maha nukhiya arani maha bai nukgini bagoi kamkhlai phunuk malia soyakari nai tongni sini blog no sini bios nai rok sini video nai rok no barai ongjak comment khlai sani besong koinai jotono hambai।